Ni sa bula vinaka tale na sema tu mai na kavu ni vakadromu siga nikua, na iotioti ni aua ni veiqaravi ena yakavi vinaka edaidai. Na vale. Na vakavinavinaka na iotioti ni aua oqo dau tu vakarau tu ga Punjas. Ena nona veitokoni tu vei keda Punjas Snack Crackers, for moments worth sharing. Au Mika Qalo, bula. E qo de Mesi Kaka. Mai tamata levu. Ka 17 ni siga, kalawaci sara tiko vakatotolo na gauna, na yabaki, na siga, na sa vakalakala na 2026. Sa vakalakala, cava tale meda na qai cakava, meda biliga se da dreta? Meda dreta. O, dreta. Tovolea mo dreta sara vakaukauwa ni o dreta, meaning o iko mo na cakacakataki iko na gauna sa toso tiko mai. Donu sara. Na veika taucoko e na bolebole, o na takoso mai, baleta na veika iko e yaco tiko vei iko. Io. Ena sega ni yaco vakarua. Qo vaka ga o kabata e dua na vunikau. Right. Ni o tekivu e ni ra o se calata na vuana. Io. Sa lai vovoleka yani cake. Io. O sa qai donumaka e levu na vuana. E levu na ituvatuva ni matavuvale. Sa tu sara tu ga ni qo ni sa voleka yani cake. O na vakabula tiko vei noqu yaca mai Taveuni o Mika. O koya dua yacana tu ga mai Taveuni o Mikaele Tabu. Kabata ni vuna, sivi na vuna se kaba ga. Vaka ga na nona itukutuku na siga ya. Io, mai. E ubi toka valalai. Ke lala taucoko se lako lawai. Io, tavale Sepo. Vakabula tiko vei tavale qo Sepo. Dodonu me ratou sa vodo na noa. Ena igolegole lesu ki Taveuni. Vesuka. Qai au vesuka. Na maqeni e tiko vei au. Au tukuna wawa. Ni kaukaua ni cagi. Na ratou ivakasalataki tiko na tabana ni draki mai Nadi. Ena kaukaua ni cagi. Mani sega ni ra sa veisokaki kina na waqa ena siga na noa. Se tiko a vo qo tavalequ, tiko mai Nadawa, nikua me keirau na qai lai sota yani Nadawa. Veitalatala. Veitalatala, ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tiko yani na vuvale ni Rebo. Dua ga na noqu kerekere vei iko. Mai. Ni sa bogi ni veitalatala, kakua ni o qito cataki koya. E tabu na qito cataki. Sa rogoci, sa rogoci mai Taveuni raraba. Io. Sa rogoci mai Namadi raraba. Ena qito ca cakava. Ni tukuni ni yaco yani. E sega tale ni dua tale ni tukutuku me vakavinavinakataka na veiqaravi. E tukuna o koya qito ca. Lako o koya e tukuna, talanoataka tiko na noqu karua ya. Ni basika yani o koya, baleta au drop tiko ga na draiva. Au sa lesu tale. Muri vauci tale na tano yaqona ko sevu tani vale. E ubia tu. E ubia tu. O, qai gole yani au, tukuna, caka vakaca vei o tavale. O, raica. Sa oti tini vakacaca na yabaki, rau vaqo, na caka vakaca, vakaca, vaqo tukuna vei karua, karua. Na ka kece au solia vua. Au solia vua na chaser. Voli mai na me na juice, au vaqo, tavale, chaser cava? Ko me chaser bonbon. Au solia vua na chaser bonbon. Na cava tale, na kena vakayakavi e taqi yani. A pauta? Na pauta tu, pauta ga o koya vei au. O. Io, marautaki sara ya. Dina sara. Sa marautaki sara vakalevu, qo sa marau me keirau na gunu veitalatala tiko nikua. Lesu tale tiko o koya i Taveuni ni siga ni mataka. Koya ga vaka ko na italanoa ya, caka tu na gunu, e? Io. Qai dau sa dole yacova dua na ivatagedegede o turaga qo. Right. E sa dau lava ka me lai chaser moce. Sa lai chaser moce. Oti ya rau gunu toka vakaveitavaleni. Sa vaka me sa lai rarawa toka o tavalena ni veigauna kece me tukuni kina me sa taki. Io. Me vakayadrati koya tiko. Ni o keda ni da sa mateni. Io. Na vosa sa sega soti ni vakalevu. Io, sa cata. Sa kabi na yame levu na wiliwilia. Ka yame sa, na ka kece me caka mai vakarawarawa. Ke sa sega sa lako na iru. Vakarawarawataka. Io, vakarawarawataka mavoa. Oti ya tawa. Taki na bili, na bili. Taki na bilo. Ei, sa sovi na bili me vakarawarawataka. Taki na bilo. Oti ya soli. Io. Tavale, gunu. Lako. Right. Ke sa lakolako qai kalari kina o tavalena, kila ga ni ra gunu tu vakaveitavaleni. E, dina, dina, dina. Oti ya kari o koya na mena. Taki sara ga vakanunuva tu i ra. Solia ni vei koya, gunu ga vaqo o koya. Io. A vakila o koya ni vaka e duatani, oti ya gunu, lutu. Sa lai katolu ni bilo. Io. Vakila o koya. Katolu ni kari. Sa sega ni veisau qo, sa katolu ni kari qo. Qai kari ni qo sa toso yani vata level ni bilo, sa biu ko level rau gunu vata voli kina. Sa toso cake vakalailai. Qai solia ni vei koya. Io. Solia ga ni vei koya me gunu. A se bira o koya. E kari. A se ni bera tavale, a se tale qai vuni. Io. Io, e kari, e cava? E cava ga mo cera? Dua na ka bibi. Ni o sa gunu, yadra, ni o sa gunu. Io. Mo vorata. Na dua na video kevaka mo raica, share-taka tiko Manuavi. Baleta dua na turaga ni Lau, o Titoko. Isa, malo. O Titoko qo, o koya, dua na vakabula vei Titoko. Cauravou ni Lau, veiqaravi tiko ena dua na vale ni marau ga qo i Suva. Dau lai ni ra na vale ni marau i Suva era na bouncers. Io. Ni dau maca na yaqona na Vakarauwai, era dau lai gunu yaqona yani ena matua taxi bus mai Nabua. Donu. Ratou Manuave, Manuave DJ tiko na dua na vale ni marau. Bau kina ratou kece na vo ni bouncers na DJ, ratou bau tiko kina o Titoko qo. O Titoko qo ni sa gunu tu mai na bogi ni siga Vakarauwai, sa lai mataka ni Siga Tabu. Sa qai video taki koya tu o Manuave. Isa, o Toqo vaka ga me rau sota tale tu vata kei dua nona tauvu, e? Io, na wekana ga ya. Io, qai dau vakavideo taki to tale tu ya. O iko ni sa tu cake mai o Titoko me sagasaga me vodo vua na motoka, e? E rua na video ya, part 1, part 2. Na part 1 ya, ko nona se qai tu cake mai vua na taxi base me vodo vua na motoka. Ko na part 2, ko e lasa duadua. Na gauna sa lai vakasoburi kina i nona vale. Me tukuna o koya me lai kele sara na vanua driveway, qai ka ga cakava o Manuave, Koya e vakali koya ga yani vana main road. Sa qai saravi koya ni sa taubale. Na gaunisala mada ga e sisisi. Ia o koya ke sega ni sisisi mada ga, ena sisisi na nona taubale. Na kukube o koya vana taba ni tavioka, ni wadruca mada na taba ni tavioka, ko sa matua tu. E tacavu mai na tavioka e matua, e davo, e qiqi. Me lai yacova sara ga na nona sasaga o koya me nanoa. Io. O sa baci gole tale ni matua taxi bisu na bogi. Se baci gunu tale tu o Jitoko. Io, ya na yalo dina, ya na vanua. Io. Salamuri, au qai dua na ka ga au vakasamataka. Ko na turaga ko sa mai yabena. Right. Me sa lako, me sa lai vakavodoki ko na lori. Ko na lako tu ko ni dola na boot. Mai vodoki. Sa qai mai maduataka tu yani o Jitoko. Jitoko, io. Jitoko. Io. Ni na ka sa yaco, ni sa ivakadinadina tu, ni kila toka na ivakarau ni manuave. Ni manuave, io. E ka kece e caka, e caka tu na dela ni vakaqitoqito, io. E dela ni vakalasalasa. Right, right. Sa qai tabai koto, qai dau ka kina ni na nona dredre. Na nona dredre qori. Na nona dredre, sa dau veivakavuna tale tu na noda dredre. Vakabula tiko yani vua na Famous G. Sema toka mai na yakavi vinaka nikua, kerea toka sara na vakalesilesi ni matua taxi base. Vakabula tale ga vei Tabaloki. O, bula vinaka, malo to. Vakanuinui vinaka tu yani na vuku ni veitokani vei kemudou na Moriah Transmission Tours, mai Delainavesi. Dredre Ga Mo Cegu ena qai lesuvi kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Everything you want all in one place. Check it out. 19th to the 27th of June, Fiji Showcase 2026 at the Vodafone Arena, Suva. Fiji Showcase, Fiji Showcase. Blink and you'll miss the costume change. Straight from the Moulin Rouge in Paris, duo Aussie Bella make their Fiji debut at Fiji Showcase 2026. Aerial skills, flying pole, hand balancing, jaw-dropping quick change illusions, world-class acrobatics like you've never seen. Catch Danny and Sasha live on the Vodafone external stage. Vodafone Arena, 19th to 27th June. Don't miss the magic. Get there. Ni bula vinaka tale na turaga, na marama, na gone yalewa ni veitokani voli mai na yakavi ni veiqaravi nikua. Da vakavinavinaka ni sa mai laveti na ivakaro ni taubi ni uca. Dina, dina, a soli taumada tu ena noda vanua, so era marau, so era rarawa, ni ra luvu beka na nodra itikotiko. Io, dina. So era vakacacani na nodra iteitei, so era mai veitalatala vata kei na nodra ka talei. Me vakataka so na manumanu talei era maroroya, era susuga, era dau vakamareqeta na veigauna taucoko. Eda vakavinavinaka. Right. Ni da bula tale mai, dua tale na siga, da rawa me da veirogoci domo ena vu ni itavi eda qarava. Da vakavinavinaka levu ni sa na vakarau, sa vakaraitaka toka na mona livaliva, vakabibi na news, na BBC, au vakasarava toka ni sa rau veivakadonui vata o Amerika vata kei Irani ena nodrau sa sainitaka na MOU ena veika eso rau veidinadinati kina. Kena ibalebale sa ra na rawa ni qai lutu tale na isau ni waiwai. Io. Nanamaki tiko yani kina ena loma ni vica na vula mai qo, sa na qai lutu kina na isau ni waiwai. Vatarogi ira tiko na draiva ni taxi. Io. Ena vuku ni tubu ni isau ni waiwai qo, e? Qori, tala. Era sa tukuna o ira, sega, na isau ni waiwai qo sa sega kina ni da vaqitoqito. Io. Kudru tiko na taxi, Fiji Taxi Association, kina noda matanitu me tubu cake na isau ni vodovodo ni taxi. Baleta ni sa toso cake sara ga na isau ni taxi na benisini. Ni o saga mada ga mo na qai mo tawana, e 50 na dola, e sega soti sara tiko ni veve 25 tiko ga na lita. Io. Era ibalebale ya sa bau lailai sara ga ya. Dua na tamani veivutu ni levu tarai tamai mo. O tavale datou mai Naitonitoni. Navua. Navua, turaga ni Nakavika. Mata. Io, lako mai vaqo tamai mo. Lako mai o koya soli vei koya dua na job. Job qo e kauta sara o koya gole vaka i Barotu. Rakiraki. Sa dina. Gole sara vaka na sara vakaturaga o Ra, gole kina. Tukuna o koya, ni lai lesu mai. Io. Na vanua balavu e ciciva, na isau ni chat ya. Io. A vata na ka, soli koya, soli vua na vei taukei ni taxi. Taukei ni taxi. Io. Soli koya, soli vua na isau ni waiwai. Me gunu mada na taxi. Me gunu mada na taxi. Io. Lako lai vaqo, dela mada sara tu ga na taga. Vaka ga o koya e veiqaravi tu ga vua na draiva ni taxi. Io. Vata me vagunu tu ga na nona taxi. Tukuna o koya, sega sara ga ni dua na kena, sega sara ga na bete na noqu cakacaka nikua. Io, dina sara. Baleta na kena isau ni cici ya. Io. Vata kei na noqu yaco mai. Soli koya, soli vei boso. Io. Na isau ni income. Right. Soli koya, soli vua na isau ni benisini. Io. Sega sara ni dua na ka e vo. Qiri mai dua na marama na bogi ni siga vua na moto taxi base. Wainimakutu. Na nona job tiko Wainimakutu, e vica Wainimakutu. A vakacakacakataka sara ni tu manager. O, sega, sa bogi levu na vanua, a soli sara na isau ni charge. Soli sara vei koya na isau ni charge, tukuna o koya, sega, minuti vakalailai, sa tukuna sega. Na sau ni benisini mada ga e 70 na dola. Kevaka me qai lutu vakalailai qori, sega, sa na sega ni veiraurau vata kei na. Qai makutulaka o dua na draiva na vakabula tiko yani vei mataqali, turaga mataqali, turaga ni Ra. Qai mani cicivaka o koya na cici ya. Nona cici ya, me yacova mai na noa, keitou sota tale yani mai na taxi base, keitou qiri tiko se boko tiko ga nona talevoni. Sega ni macala vei nomuni. Sega ni macala veivutunitaka na cici ya. E sega ni veivutuni. Dua na lakolako e tukuni tale ga vei koya waraka me cavu na dalo. E kurinisa. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na draiva ni taxi, veivakaleci tiko na yakavi nikua. Tiko kece taxi base na vakabula tiko yani vei Rokobeni. Turaga qo vakaitikotiko mai Namadi. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci. Kei ratou na matua taxi drivers taucoko sara, veivakaleci tiko na yakavi nikua. Dou bula vinaka. Au na vakabula tale tu ga vei Madrai. Io. Vei Samu Bainivalu kei na matavuvale, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu na vuku ni veiqaravi ena siga nikua. Ira kece na luve i Viti era veiqaravi tu mai na mataivalu ni Bolatagane mai na vanua levu o Igiladi. Right. Mai Welesi. Io. Dou bula vinaka tale ga na wekada sema tu mai UK. Io. O ni veisemati voli mai noda vanua, ka vaka tale kina mai vanua tani. So ra vakila tu na gauna qo na batabata, dina mada ni vakila tu na batabata, era marautaka tale ga na gone. Nodra sa lesu yani koronivuli. Dou vinaka. Ena kena lai qaravi tale na vuli ena siga nikua. O, back to front. Back to front, Ben. Qo e dua na matasere levu na vakataroga tu, na matasere qo na matasere mai vei? Alright. Na back to front. Ni yacayaca tu vavalagi. Ra nanuma sara ga ra levu ra vakatataro mai, qo na matasere gole mai Australia. Right. Mai England, se mai New Zealand, gole mai overseas base. E gole ga mai Brazil o Piva. O Piva gole mai Brazil. Vata kei Belarus, ko rau na dau vodo maliwa lala. Australia. Ia, qo na back to front. Na matasere na sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Kabani, Communication Fiji Limited. Right. Vakacava tiko na vavarau? Vavarau, calidi, vaciriloloma. Na ibalebale ni yaca ni matasere qo. Back to front. Matai ni gauna keitou vakaitavi kina, keitou vakatara kina qo na soqo levu ni World Radio Day. 40. World Radio Day. Qaravi qo i sau na doqo. Oti ya, i cake ya. Io. Oti ya mani vakayacori tu na kena vakarautaki tale na matasere. Keda kila. Era na dau vakatagi, era dau qiriqiri, dau ni qiriqiri gita, bass, drum, keyboard. Drum, lead, keyboard, ukulele, era dau tu i muri. A lagasere, era dau tu i liu. Io. Na mic sa ra dau tuva i liu, e? Era dau tuva i liu. Io, na matasere qo na ka duatani kina. Io. Baleta ni a sa qai form ga i ka, e? Io. Sega ni dua via rulaki. O ratou na dau ni qiriqiri, ratou biu mai liu. Io. Dau ni lagasere tu yani muri. Dakui dramu. Lagasere, lagasere, dakui dramu. Io. Lagasere, ke sa laurai na vakasausau, sa taucoko, io, sa qai toso mai liu. Sa yacana kina na back to front. Kena ibalebale ni na vakatara na back to front vua na siga ni showcase. Io. Siga cava na vakatara kina na showcase? Showcase Moniti. Kena ibalebale, kemuni na sema tiko mai, varau na sila. Varau, e kua. Eda kila ga na qito rakavi e vakayacori kina na headgear. E dua tale ga na matai ni matasere noda Viti, se noda vuravura. Lagasere tu va headgear. Matai tale ni matasere me ra varau tale tu ga, spare tale tu ga i muri, ratou medics. Na ka mo cegu sa na mai cava na yakavi vinaka nikua. Namaki keitou tale ena yakavi ni mataka, vinaka vakalevu sara Punjas.